أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذهب غير الجمهور إلى أن النظر ليس بشرط في صحة الإيمان بل وليس بواجب أصلا وإنما هو من شروط الكمال فقط. وقد اختار هذا القول الشيخ العارف الولي ابن أبي جمرة والإمام القشيري والقاضي أبو وليد بن راشد والإمام أبو حميد الغزالي وجماعته. والحق الذي يدل عليه الكتاب والسنة وجوب النظر الصحيح مع التردد في كونه شرطا في صحة الإيمان أو لا، والراجح أنه شرط في صحة إله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذهب غير الجمهور, dan telah berjalan oleh selain jamhur, dan telah berjalan oleh selain jamhur, selain jamhur berarti kebanyakan para ulama, dan telah berjalan oleh selain jamhur ataupun berpendapat oleh selain jamhur para ulama, ila annan nadara, kepada bahawa sesungguh nazar, pemikiran ataupun memikirkan, laisa bisyartin, itu tiada ianya nazar dengan syarat fi sihatil iman, pada sah keimanan. Bal, akan tetap, bahkan walaisa biwajibin aslan, bahkan tiada ianya nazar, pemikiran itu dengan wajib, aslan pada asal-asal, aslan pada asal-asal. Wa innama huwa, dan hanya saja dianya nazar, min syurutil kamali faqat, itu sebahagian daripada syarat-syarat kesempurnaan, faqat saja-saja, faqat mantap-mantap, ataupun daripada syarat kesempurnaan saja. Wa qad ikhtara, dan sungguh telah memilih akan ini, hadzal qaul, akan ini pendapat, asy-syekhul arif, oleh syekh yang arif, al-wali, lagi yang wali, ibnu Abi Jamrah, wal imam al-Qushairi, dan oleh imam al-Qushairi, wal qadhi Abu Walid bin Rashid pun bin Rushdi, Qadhi Abu Taib, Qadhi Abu Walid bin Rushdi, wal Imam Abu Hamid Al-Ghazali, dan oleh Imam Abu Hamid Al-Ghazali, dan oleh sekelompok jamaah, dan oleh sekelompok jamaah, dan oleh sekelompok jamaah. Wal haq, dan bermula yang hak, dan bermula yang benar, alladhi yadullu alaihi kitab, yang menunjuki di atasnya alladhi, oleh Al-Quran, wa sunnah, dan oleh hadis, wujubun nadari sahih, itu wajib, itu kewajiban nazar yang sahih, ma'at taraddudi, beserta ragu-ragu, fi kaunihi, pada keadaannya nazar yang sahih, itu syarat pada sah iman, aula, ataupun bukan syarat. Warrajah, dan bermula pendapat yang rajih, pendapat yang kuat, annahu, itu bahawa sesungguhnya nazar yang sahih, syartun fi sihhatihi, itu syarat pada sahnya itu syarat pada sahnya iman. Jadi nyo mantengna kaitan dengan atas dilikat. Makanya di dalam nepegah qauluhu wa zahaba ghairu jamhur, hadza muqabil, bermula ini itu lawan bagi kinya musannaf wa ila wujubil ma'rifah,
wa adamu ittifaq bitaklid dhahaba jumhur ahli ilmi. 4 ya. Sekarang dekat 4 ya. Pun segala. Ya. Dekat yang pertama sekali ya, kepada masalah kewajiban ma'rifah, wajiban mengenal Allah dan tiada mumada dengan taklid. Wajiban kepada ma'rifah etiket 50, wajiban kepada berarti mengenal etiket 50 dan hana mumada tadu'ah etiket 50 dengan taklid. Hana mumada tadu'ah etiket 50 dengan taklid. Nyan ka berpendapat oleh jumhur ahli ilmi. Nyata ulang macam. Ka berpendapat oleh jumhur ahli ilmi. Lagi contoh Syekh Abi Hasan Al-Ash'ari dan Qadhi Abi Bakar Al-Baqillani dan Imam Haramain dan Qadhi Hikayah oleh Ibnu Qusar yang gecok daripada Malik. Jadi jumhur berpendapat wajib untuk mengenal etikat 50. Etiket 50 nya wajib untuk kita tupu. Wajib untuk kita tupu. Wajib untuk ma'rifah etiket 50 dan hana mumada dengan taklid. Dalam artian mesti dia tu dalil yang ijmali. Mesti dia tu dalil akli yang ijmali, hana mumada dengan taklid. Laganya pendapat jamhur para ulama. Berarti kebanyakan para ulama laganya berpendapat wajib tepu etiket 50 dan hana mumada tepu dengan secara taklid, ikut-ikutan, hanya dalil. Dalam arti kata untuk je tafai saja etiket 50 tapi hanya dalil nyo hana mumada menurut jumhur para ulama, menurut kebanyakan para ulama dan surah dilekut. Malamnya berpendapat oleh selain jamhur. Jadi ada selain daripada jamhur para ulama, iaitu berpendapat yang bahawasanya bahawa sungguh nazar itu bukan syarat pada sah iman. Nazar bukan syarat pada sah iman. Memikirkan itu bukan syarat pada sah memikirkan bukan syarat pada sah iman. Memikirkan bukan syarat pada sah iman. Jadi dalam artian mengenai tentang masalah i'tikad 50, maka kembali kepada dalil yang akli. Maka dalil yang akli itu diperoleh dengan adanya nazar, dengan adanya memikirkan. Maka oleh jamhur para ulama, kebanyakan para ulama berpendapat kita itu wajib mengetahui i'tikad 50 dan juga tidak mumada hanya taklid saja. Tidak mumada untuk mengikuti saja tanpa kita mengetahui dalilnya yang akli, yang ijmali. Tetapi selain daripada jamhur para ulama berpendapat yang bahawa nazar itu bukan menjadi syarat pada sah iman. Memikirkan itu bukan syarat pada sah iman. Bahkan menurut daripada lawan daripada kebanyakan para ulama, bahkan pemikiran ataupun nazar tadi bukan merupakan kewajiban pada asas-asas. Itu bukan kewajiban pada asas-asas. Lalu bagaimana? Untuk apa nazar itu? Untuk apa dalil akli tersebut? Maka innama huwa, hanya saja nazar tersebut merupakan sebahagian daripada syarat kesempurnaan. Merupakan bahagian daripada syarat kesempurnaan saja. Ini menurut pendapat yang bukan jamhur para ulama. Yang bukan jamhur para ulama. Jadi maksud daripada selain jamhur di sini daripada mutakallimin, telah ulama kalam. Ulama kalam. Jadi ulama tauhid. Jadi intinya menurut
sedikit ataupun segelintir para ulama, nazar itu bukan menjadi syarat pada sah iman. Lalu bagaimana juga nazar itu memikirkan pada dalil yang akli tadi itu hanya menjadi syarat untuk kesempurnaan saja, bahkan tidak merupakan menjadi kewajiban sama sekali pada asas-asas, bukan menjadi kewajiban pada asas-asas. Jadi intinya ini berlawanan dengan pendapat kebanyakan para ulama. Yang mana kebanyakan para ulama wajib untuk mengetahui etikat 50 beserta dalil yang akli, yang bangsa akal, yang secara ijmali wajib. Seandainya tidak tahu dalil yang akli secara umum tadi, maka pada keimanannya dikhawatirkan ataupun diikhtilafkan oleh para ulama. Ada yang mengatakan dia itu Islam, ada yang mengatakan dia kafir. Tapi menurut jumhur para ulama tidak memadai taklid. Mesti bisa dalil. Tapi menurut yang bukan jumhur, berarti segelintir para ulama saja, itulah pendapat yang lemah di sini. Tidak disyaratkan untuk nazar. Berarti tidak mesti untuk bisa dalil akli, memadai untuk taklid saja. Tapi nazar itu untuk apa? Nazar itu hanya sebagai yaitu syarat untuk kesempurnaan pada etikat 50. Pada memahami etikat 50. Dan pendapat yang bukan daripada jamhur para ulama ini telah dipilih oleh Syekh Arif Al-Wali Ibnu Abi Jamrah dan Imam Kushairi dan Qadhi Walid bin Rashid, dan termasuk oleh Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Imam Ghazali telah memilih pendapat ini. Imam Ghazali telah memilih pendapat ini. Walhaq, akan tetapi pendapat yang benar bagaimana? Walhaq, yang hak yang ditunjuki oleh nas itulah Al-Quran dan Sunnah, wujubun nazari sahih, wajib nazar yang sahih, wajib nazar yang sahih, nazar yang benar, wajib memikirkan dalil yang benar, beserta ada keraguannya pada nazar ini, apakah dia menjadi syarat pada sah iman ataupun tidak. Jadi yang benar mengenai tentang kewajiban nazar yang sahih, ini memang kewajiban yang ditunjuki oleh Al-Quran dan hadis. Jadi nazar yang sahih memang ditunjuki oleh Al-Quran dan hadis kepada kewajiban. Memang wajib adanya nazar yang sahih. Yang ragu-ragunya di mana? Yang ragu-ragunya apakah nazar yang sahih, pemikiran yang benar ini menjadi syarat pada sah iman ataupun tidak. Menjadi syarat pada sah iman ataupun tidak. Yang menjadi persoalannya, apakah dia menjadi syarat pada sah iman ataupun tidak. Warrajih, bermula pendapat yang rajih, pendapat yang kuat, annahu syartun fi sihah. Nazar yang sahih, pemikiran yang benar itu merupakan syarat pada sah keimanan. Makanya kalau kita sudah tahu pendapat yang kuatnya adalah nazar itu merupakan syarat sah pada keimanan, maka i'tikad 50 wajib kita hafal dan wajib kita mengetahui dalilnya yang secara akli, yang ijmali paling kurang. Karena yang kewajiban untuk kita ketahui dalil yang ijmali, ini yang fardhu'in. Sedangkan mengenai tentang dalil yang tafsili, dalil yang secara terperinci bukan fardu kifayah. Maka sifat yang wajib pada Allah 20. Kemudian sifat yang mustahil pada Allah 20. Kemudian sifat yang harus pada Allah 1. Yang wajib pada Rasul 4. Yang mustahil pada Rasul 4. Yang harus pada Rasul 1. Jumlahnya 50 i'tikad, 50 keyakinan. Yang kesemuanya itu
Kalau kita berpegang pada pendapat yang kuat daripada kalangan para ulama tauhid, maka wajib untuk kita ketahui dalilnya yang secara ijmali. Satu contoh, wujud sifat yang wajib pada Allah. Dalil wujud, wujud artinya ada. Dalilnya adalah adanya makhluk. Ini dalil yang ini dalil yang ijmali. Dalilnya adalah adanya makhluk. Ini dalil yang ijmali. Jadi makanya yang seandainya kita sudah lupa dengan dalil yang ijmali tersebut, maka hafallah kembali, bacalah kembali. Kenapa? Biar keimanan kita itu tidak dipertentangkan oleh para ulama. Makanya paling tidak baru dikategori kita orang yang mengenal Allah, orang yang terlepas dalam masalah ketauhidan, sudah mengesahkan Allah dengan sebenarnya, sudah sah keimanan kita, bukan lagi orang kafir. Kita mesti mengetahui etikat 50 beserta dalilnya yang ijmali, yang universal, yang secara umum. Kalau tidak tahu, maka ada ulama yang mengatakan kita bukan orang Islam, tapi kita orang kafir. Sungguh sangat-sangat berbahaya. Sungguh sangat-sangat berbahaya. Makanya bagi orang yang dia itu tidak faham dalil yang secara ijmali, secara umum, sungguh disayangkan akidahnya dipertentangkan oleh para ulama. Ada yang mengatakan dia itu merupakan orang yang Islam, ada yang mengatakan dia itu merupakan orang kafir. Waqad azza Ibnu Arabi, dan sungguh telah menisbahkan Ibnu Arabi oleh Ibnu Arabi al-qaul akan satu pendapat bi annahu, dengan bahawa sesungguhnya Allah Taala yu'lamu bitaqlidi, itu diyakini akan ianya Allah Taala bitaklid, dengan taklid kepada apa disebabkan ila mubtadi'ah, kepada orang yang melakukan bid'ah, kepada orang yang melakukan bid'ah. Jadi menurut Ibnu Arabi, beliau menisbahkan satu pendapat, ada ulama yang mengatakan yang bahwasanya bisa kita meyakini Allah, bisa kita mengenal Allah hanya dengan mengikuti saja, dengan mentaklid saja. Maka Ibnu Arabi menisbahkan pendapat ini kepada pelaku bid'ah, kepada orang ahli bid'ah, bukan orang ahli sunnah wal jamaah. Mereka itu merupakan pelaku bid'ah. Namun faham kira-kira? Tak? Azza nisbah. Genisbah. Jadi, ulama yang mengatakan, pendapat yang mengatakan Allah Ta'ala itu bisa diyakini dengan hanya taklid saja. Jadi membadah dengan taklid. Etiket 50 hanya jid tafai tapi hanjid dalil. Hanjid dalil yang ijmali. Nyan kau wadah. Berarti taklid bentang. Taklid man. Nah pendapat menan. Tetapi oleh Ibnu Arabi menisbahkan pendapatnya kepada pelaku bid'ah. Nyan urun bid'ah. Yang pendapat urun bid'ah yang lagi. Tapi dalam yang kemukakan azanya disyarah pada 5 ketika ulang. Ketika dengan azza ini leganya geperai pendapatnya. Pada saat dia pada pendapatnya adalah pendapat 5, tapi leganya berarti agungkan pendapatnya, sokong pendapatnya. Kok bersokong? Azza kan tinggi. Jadi azzanya tinggi. Sekarang kamus. Pandai tinggi.
Azza yang tingginya pakai azza yang pakai alih ke. Dia punya pakai alih. Punya makna je menisbahkan, menganggap, mengacu. Makanya kan ini muta'allaq ila kena ba'azza. Jadi le Ibnu Arabi anggap legaknya pendapat yang mengatakan Allah Ta'ala itu bisa diyakini dengan hanya taklid saja, mengikuti saja tanpa mengetahui dalil. Hau anggap kan kepada mubtadi'ah, kepada pelaku bid'ah, yang bid'ah. Kena enggak anggap yang pendapat orang yang bid'ah. Kan azza, punya azza ia mengagungkannya azza pakai alih, berarti menisbahkan ataupun menganggap. Ataupun menganggap. Makanya dalam halnya lagi lu pegah persoalan walaupun pendapat para ulama dia tak taklid mentang, hati-hati. Kok bahaya. Makanya etikad 50 hajat dengan tafal mentang bujut tu dalil yang ijmali yang paling kurang untuk selamat. Untuk sah iman kita yo. Muhana khilafiyah para ulama. Gemdawa oleh para ulama yang pegah yang jika beriman artinya diyakini Allah Taala esa. Berarti meyakini yang bahwasanya Allah Taala bersifat dengan sifat kesempurnaan dan bersih Allah daripada sifat kekurangan dengan hanya diyakini lagi yang mentang, maka kasah keimanan. Nah ulama yang mereka menang, tapi pendapat yang kuat tidak bisa. Mesti setiap daripada etikad 50 bahagian mesti je dalil yang ijmali, dalil akli yang ijmali. Makanya hinalah khilafiyah mengenai tentang nazarnya apakah menjadi syarat pada sah iman ataupun tidak. Tapi pada kewajiban nazar memang tersebut nas yang sarih dalam Al-Quran dan hadis. Yang khilafiyahnya, yang ragu-ragunya, apakah memikirkan dalilnya nya merupakan syarat pada sah iman ataupun tidak. Pendapat yang kuat itu menjadi syarat pada sah iman. Bahkan le Ibnu Arabi, nak ulama ada pendapat yang mengatakan Allah Ta'ala bisa diyakini dengan hanya taklid saja. Itu langsung tu nak urang yang mufhum. Dia pegah Allah Ta'ala usah tak taklid ba urang yang mufhum. Contoh long mazino long tuah mandu bena dalil etikad 50 bedah urang hanan tuah taklid di bak long. Berarti kibar Allah Ta'ala usah Allahu mawjudun bila makan. Allah Ta'ala na dengan tanpa tempat. Allahu basirun, Allah Ta'ala melihat. Bila ainan, dengan tanpa mata. Allahu sami'un, Allah Ta'ala mendengar. Bila udunan, dengan tanpa telinga. Jadi ni etikad lingurang putra. Allah Ta'alanya maha sempurna. Bersifat dengan sifat kesempurnaan dan bersih daripada sifat berat. Laganya takkan etikad. Ni taklid baklong. Sedangkan dalil, toh dalil basar, hana mampu. Toh dalil wujud, hana mampu. Toh dalil qidam, hana mampu. Etikad 50 yang berarti hana ada pun dalil ju. Maka, yang pendapat yang mengatakan kamu mada untuk berkeyakinan dengan Allah, kasah iman, yang genisbahkan, gepegah, geanggap le Ibnu Arabinya, pendapatnya adalah yang orang yang ahli bid'ah. Orang ahli bid'ah. Wa nasahu fi kitabi, dan telah menas ianya Ibnu Arabi akannya pendapat fi kitabihi, dalam kitabnya Ibnu Arabi Al-Mutawassit. Dalam kitabnya Ibnu Arabi Al-Mutawassit, 4 jenis fil i'tikad, pada i'tikad. Jadi pendapat Imam Ibnu Arabinya mengenai tentang komentar gaya tentang pendapat para ulamanya, nyo kagenas dalam kitab gaya. Tu kita kan Al-Mutawassit. Berarti nak kitab Ibnu Arabi dan kitab gaya adalah Al-Mutawassit, bab masalah i'tikad hinan genas lagi ya. Yang bahwasanya nyan pendapat yang lagi adalah pendapat yang bid'ah. Pendapat orang yang ahli bid'ah. Makanya apabila seandainya anda rezeki beliau yang kitab Mutawassit karangan Ibnu Arabi. Karena Ibnu Arabi Al-Faqih. Ibnu Arabi Al-Faqih salah satu kutub pada fan kalam. Jadi Ibnu Arabi Al-Faqih nal heboh karangan kitab dalam ilmu kalam, dalam ilmu tauhid. Jadi kitab karangan Ibnu Arabi dalam ilmu tauhid nal macam. Yang pertama kitab kabir, yang kedua kitab saghir, yang ketiga kitab mutawassit. Kan? I'lamu, ketahui olehmu. Yang putar yang genas, saking yang genas. Jumlah doa iya. Okey.
Kan. I'lamu yang berangganan. I'lamu ketahui olehmu. Allamakumullah. Semoga mengajarkan akan kamu oleh Allah. Yang jumlah doa iya. Berarti yang doa musannaf kegedayo. Kan doa Ibnu Arabi termasuk. Ketahui olehmu allamakumullah, semoga mengajarkan akan kamu oleh Allah, memberi ilmu akan kamu oleh Allah. Anna hadzal ilmi, bahawa sungguh ini keyakinan al-mukallafa yang diberatkan bihi dengannya keyakinan, la yahsulu daruratan, itu tidak hasil ianya keyakinan daruratan secara hal keadaan secara mudah, wala ilhaman, dan tidak secara ilham. Kalau di dalam kitab Ibnu Arabi, kitab Mutawassit Ibnu Arabi, langsung dengan tegas beliau menyebutkan, ketahuilah yang bahwasanya meyakini Allah Ta'ala, meyakini Allah Ta'ala yang memang itu menjadikan kewajiban bagi kita. Berarti kita yang wajib meyakini Allah Ta'ala, wajib kita beriman dengan Allah. Dan meyakini Allah Ta'ala han hasil, han terjadi dengan secara mudah. Dengan cara mudah. Dalam artian tanpa perlu memikirkan, darurat. Makna darurat putra, ma la yahtaju ila ta'ammul, sesuatu yang hanya membutuhkan kepada berfikir. Jadi nyah merupak. Begitu juga wala ilham. Baik apa-apa ilham kepada Allah, dicampakkanlah hati oleh Allah, kata yakin Allah hana ayat. Makanya mesti baik pegah longnya ka campakkan oleh Allah gejo ilmu lah, tiba-tiba longnya kalung turi Allah atau nyan gantung lewayup Ulewati ka biasa. Okey? Pakai kali ku pegah apa? Han hasil keyakinan kepada Allah dengan secara mudah, dengan secara tanpa perlu memikirkan kepada dalil. Ina wa tatadepu le kata Allah Taala yang wujud. Allah Taala ada. Kiban tatadepu Allah Taala ada. Maka membutuhkan kepada dalil, membutuhkan kepada pemikiran. Akan ikut dengan nazar. Ma yahtaju ila ta'ammul. Memikirkan, membutuhkan kepada fikir. Itulah nadari. Bagaimana kita fikirkan? Allah Ta'ala na. Tuh dalil na Allah Ta'ala. Allah na makhluk. Na kita yang manusia. Na langit, na bumi. Maka di saat kita yang kita fikirkan ayat, maka merupakanlah Allah Ta'ala wujud. Karena alamnya semuanya baharu. Alamnya adalah hadis. Maka setiap yang hadis, setiap yang baru, setiap sesuatu yang ada sesudah tiada, pun hana duduk kana pasti na tukang pena. Na yang pena, so yang pena, sebutlah yang pena adalah Allah Ta'ala. Inilah namanya dalil akli yang kita dapatkan, iaitu dengan cara nazar, dengan cara fikir. Maka han merupak secara langsung. Begitu juga han merupak secara ilham. Makanya mengenal rupa agaknya kan baru gebut duama baru gebut. Okey? Baru gebut macam nak krek kagak pegah gepo lawan ka makrifah arif billah. Han. Baik coba-coba pegah long ka makrifah. Pu makrifah pada apa pegong. Han tro. Nampak jelas kan? Baik fikir nak ilham ba Allah. Umai agaknya gebut macam ubut contoh. Baru gebut tapi kan ka makrifah. Kagak pegah masalah hakikat panjang lebar. Pak gerupak gebutan ilham. Pak hana kejo ilham masalahnya. Han kejo ni Allah. Nak siapa gak Ibnu Arabi? Ibnu Arabi kalau urung cerita dalam ilmu tauhid. Makanya hinalah pakan para ulama itu kadang-kadang getentang. Getentang urung-urung yang membahas kepada tingkatan hakikat yang memang hantruk pada hakikat lo. Baik berkentinyo ilmu laduni ilham pada Allah ka pegah kan lawan. Kat syariat kalau nampak. Bukan salah, kadang memang betul sejalur, tapi kepegahnya empat han hasil secara mudah dan han hasil secara ilham keyakinan kepada Allah. Wala yasihu taqlidu fi, dan tidak salah taklid padanya keyakinan, dan tidak salah taklid padanya keyakinan. Juga jelas ya. Berarti pada keyakinan ataupun beriman dengan Allah tidak boleh taklid. Berbeza dengan hal masalah kewajiban mengenai tentang hukum. Sembahyang, puasa, masalah fiqh, masalah furu' syariat. Jadi pada masalah syariat, sembahyang, puasa, zakat dan lain sebagainya boleh taklid. Gimana mana boleh taklid? Allah Ta'ala wajib sembahyang. Waktu wajib sembahyang di Allah Ta'ala, maka dikutikannya kita hanya perlu tahu kepada toh dalil wajib sembahyang.
ada hana terdepu kepada dalil wajib sembahyang, hana pu. Yang penting kada depu sembahyangnya wajib. Lakukan sembahyang. Kabeh perkara. Nampak? Yang punya buat masalah syariat. Puasa juga menan. Dah dalil puasa, hanya tu hanam dah leh. Walaupun entah sebagian orang berarti yang jid dalil puasa contoh, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Berarti taklid bagi yang gedepu. Kabeh. Tapi dalam masalah tauhid, dalam masalah beriman kepada Allah, tidak boleh taklid. Hansah taklid. Bentuk Umar long nyo ata long hanjit long nyan tapi le ikut gak nyanju. Berarti yang le depu berarti Allah Taala usah Allah Taala kata kabeh. Hansah, yang bukan hansah. Walaupun sebagian para ulama yang mengatakan dia itu orang yang beriman tetapi berdosa karena tidak bisa dalil yang akli yang ijmali, tetapi yang perlu pegang nyo diragukan keimanan itu oleh para ulama. Agar keimanan kita hana ragu-ragu oleh para ulama, hana khilafiyah le, hana terjadi pertentangan lebat para ulama, maka paling kurang etiket 50 puji tafai beserta dalil yang secara umum yang beraman, yang kaman. Munyo kaji dalil secara umum yang kaman. Toh lagi contoh lum pegah bunuh. Toh dalil na Allah. Toh dalil na Allah. Na kita makhluk. Pekan na kita makhluk na dalil kepada na Allah karena na kita nyo pun hana le duduk kana berarti na yang pernah so pernah Allah. Allah kabeh yang paling kurang. Yang kaya. Wala yajudu ayyakunal khabaru tarikan ilaih. Dan tidak bolehlah bahawa adalah khabar, hadis, itu jalan kepadanya yakin. Yang kadang tu. Cukup bahaya yo. Munyo urang hana mufhum nyo hai pahami. Cikalan yo. Dan tidak salah dan tidak bolehlah bahawa adalah hadis, itu jalan kepadanya yakin. Hadis, ayat, dalil yang nakli tidak bisa membawaki kepada yakin kepada anak Allah. Nampak? Contoh, na dalil nakli. Makanya pakan na dalil nakli, na dalil akli bab artikel 50. Sifat yang wajib bab Allah yang pertama wujud. Arti wujud ada. Contoh dalil wujud. Munyo dalil nakli adalah Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardh. Allah Ta'ala yang menciptakan langit dan bumi. Yang dalil nakli. Dalil akli dari secara akal tu. Dalil bunuh na Allah, na alam. Pakan na alam ataupun na makhluk kepada dalil kepada na Allah. Karena mungkin na makhluknya punya terkini hal yang pejit. Siapa pejit? Maka watata tu berupalah yang menjadikan Allah. Kailah ya. Ka. Ini yang jadi masalah. Yang ngan dalil akli, ngan dalil naklinya macam ngan hadis ataupun ngan Al-Quran. Membawaki kepada yakin hana. Makanya orang yang pegang kembali kepada Al-Quran dan hadis macam nyankon. Gimana kembali kepada Al-Quran dan hadis? Perlu kepada nazar. Perlu kepada fikir bah Al-Quran. Perlu kepada fikir bah hadis. Itulah enam penafsiran. Sehingga nyan berupah. Munya tacuk langsung lagi lah. Merupak empat kepegah. Nyoba masalah tauhid ni. Tidak boleh bahawa adalah khabar itu jalan kepadanya makrifah, kepadanya yakin. Tapi kebancin wa innama hanya saja at-tariqu ilaih an-nadar. Hanya saja bermula jalan kepadanya yakin an-nadaru itu nadar. Fikir. Bagaimana untuk kita bisa meyakini adanya Allah? Allah Ta'ala ada, Allah Ta'ala qidam, sedia, Allah Ta'ala baka, kekal, Allah Ta'ala wahdaniyah, esa, Allah Ta'ala kudrah, kuasa. Bagaimana cara bisa meyakininya? Maka cara meyakininya adalah mesti jalannya dengan nadar fikir. Waktu kata fikir berupa Allah kudrah, Allah kadirun, Allah maha kuasa. Kiban dalil Allah Ta'ala maha kuasa. Maka fikir. Waktu ada fikir lagi kita nyo na makhluknya. Na makhluknya nyo so yang menciptakan. So yang menciptakan. Maka munyo seandainya na yang menciptakan yang lain yang kuasa. Kata kedirkan sina Allah Ta'ala dua seumpama. Nyo halal dia bumoy. Ada kebenaran apa kepegat. Maka yang mustahil, mungkin. Na dua roh yang menciptakan. Maka sebutlah sirah Allah. Sebagaimana yang akan kepegah ke ataupun yang kalau pernah dia beripat. Maka intinya tetap dengan dalil yang akli. Itulah nazar. Sedangkan bunuh bak nas yang sareh Al-Quran dengan hadis yang adalah mahal nazar. Tempat fikir. Nampak? Makanya baik ya putus-putus
Bila lebih-lebih masalah tauhid kayak apa kedai batu langit anak pun mencapi. Hai kabah tinggi-tinggi. Ikuti pendapat para ulama. Yang kali dengan jalan tempuh jalan nazar. Hantep kita nak buat fikir kan Al-Quran hadis hantrok antina dah kena. Ya, makanya nyuka jelas. Berarti untuk sampai kepada keyakinan tidak mumada, bahkan tidak sampai hanya dengan khabar ataupun Al-Quran menteng, dengan hadis ataupun Al-Quran. Kibancit membutuhkan kepada nazar. Karena waktu Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard, Allah yang menciptakan langit dan bumi. Nyaka secara sarih benar. Tapi untuk yakin katanya Allah Ta'ala benar-benar ada, kena butuh cara semikir. Butuh nalar. Memikirkan pada yang sudah ada. Pakana. Dan daripada nanya. Maka merupakanlah wajah-wajah itu Allah yang menjadikan. Karena setiap hadis, setiap yang sudah ada, pasti ada yang mengadakan. Nah yang tukang pena. So yang tukang pena. Maka punya kita tu mesti. Punya contoh, enggak mustahil ni. Yang tukang penanya juga menghadaplah kepada tukang pena. Yang tukang penanya menghadap kepada tukang pena. Munyo harap betul-betul kekun dengan tasal-sul. Munyo terkedi memputar bahasa kekun dengan dor. Mustahil dor dengan tasal. Maka bahawa sebutlah berarti yang tukang pena, iaitu wujud, dan sebutlah qidam dan baqa. Sedia. Itulah Allah. Hana lain. Berarti yang mengadakan adalah bukan sesuatu yang hadis, tapi qadim. Makanya Allah Ta'ala qadim. Punya bahasa katanya, qadimnya cik dilakan kana. Pemana cik dilakan kana? Hana didahului oleh hana. Ada Allah tidak didahului oleh tiada. Ada makhluk didahului oleh tiada. Na katanya orang pun hana duduk kana. Tapi na Allah kiban. Na Allah adalah qidam. Sedia. Tidak didahului oleh tiada. Makanya qadim kan Allah. Qadim. Allah tak qadim. Donyanya nyo adalah hadis. Sedangkan berarti hadis nyo berbeza dengan qadim. Maka Allah Ta'ala mukhalafah lil hawadis. Allah Ta'ala berbeza dengan yang baru, dengan yang ada sesudah tiada. Makanya seandainya disamakan Allah dengan yang ada sesudah tiada, ini mustahil terjadi pada Allah. Makanya Allah Ta'ala berbeza dengan baharu. Laisa kamitslihi syai'un. Yang mempuahan dia. Nyo payah faham betul-betul. Makanya nyo wa bilik tergedi katua dalam akli. Kalau lo mati, paling kurang lah kita hudi yang lebih banget. Yang law yang law takriyah takriyah. Yang beringat mamu ada ni hanala contoh ni. Contoh ni sabar, cuma cara ni sagai beda. Nampak? Makanya kan kesimpulan lagi akan pegang di almarhum Budumin. Untuk orang yang awam, untuk orang tingkatan yang pemula, untuk tingkatan orang yang pemula, gaknya wajib berjid ke etiket 50 secara hafalan. Kemudian wajib geyakini yang bahawasanya Allah Ta'ala bersifat dengan kesempurnaan dan bersih daripada sifat Quran. Kabeh. Nyan kabar iman urungnya. Cuma hanjit ehnan tagai. Nyan untuk keimanan kaya nyan memang kabar iman kaya. Tetapi hanjit memada ehnan mesti berusaha untuk mengkaji lebih lanjut sehingga sampai kepada tahu dalil akli yang secara ijmali, secara umum. Yang baru hanarut hali. Tapi untuk pemula kaji malah lagi kita pada tahun kada ber mentang ti hanjit tu dalil yang ijmali. Tu hana mahale. Nyamik salah. Pakat dari kelas pun tetapnya kertas rayanya le ikut etiket 50 hafal tapi. Ya bukan. Mak uranya mentang hanjit tu dalil yang aklinya hana mahale. Nyatah yang maah benar. Yang maah benar istilah haji pemaah nyo adalah untuk orang pemula. Makanya kan orang awal kan lagak syair yang tergegil. Wujud artinya ada, mustahil tiada. Dalilnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Oleh kagak kenyolom. Kagak ke atas bahasa Acehnya kena yang patut antuknya. Nah yang tertulis. Bila awal tengok jamu main kedua. Jamu kan kok gak dia tanya nanti 50 hafal bahasa Aceh. Jino kan nak ada baca atas lagi yo.
Paling tidak tanya orang yang akan menang. Sabah contohnya bisa tak temong-temong mendu. Hai lo yang kesama mendu. Tinggal tato mendu. Ambil contoh dalil wahdaniyah Allah. Allah Taala esa tu dalil. Seandainya Allah Taala kan esa, Allah tak nyala, Allah Taala nyala, hanjut bermoyo. Perajin. Dua Tuhan mesti apa? Yang menjadikan bermoyo. Gemdawa lagi apa ke? Lagi apa ke? Halulu. Ataupun munyo tak ada yang gepegat lagi hutnya. Berarti lemah belara no. Yang pegat lagi lemah belara dia. Itu yang masa Allah Taala lemah. Mustahil. Berarti tidak mungkin terjadi. Maka itu bukan Allah. Maka Allah tetap satu. Kamu nanti yang bukan dalil yang kitab. Yang dalil yang ijmali. Kaji. Nyo ulang kaji. Paling tidak lob belum kita hudi, lob kembali. Supaya apa ke? Ngak sah iman katanya. Baik dia ragu. Walaupun pendapat yang mengatakan kaji memadang taklid betul. Cuba memadang taklid berarti artinya kata yakini Allah Taala berarti esa, Allah Taala kuasa. Hana berarti sifatkan sifat kekurangan pada Allah, kata iman ke pegah. Nah pendapat benar. Kaji tak ada pendapat. Pibet sampai-sampai. Apa ada pendapat lemah sampai-sampai. Yang tengok ada yang dia Allah hanya dumnan umur gejuk, dumnan kesempatan gejuk, kau memadahinan berarti mat baca bengtau. Tayang umat baca bengtau ke patah ku. Urung umat baca bengtau tu dalek. Menyok cabung tu nya raya bacut tu hana got tu. Kau kan? Kagot lah berarti. Dia nak menintu seat berarti hana dandang ro'yu. Dandang ro'yu. Menyok cabung ci hana pat jele medoi ha itele. Tak menintu dia patah ro'yu. Maka dalam hal beramal untuk lebih-lebih masalah tauhid nyo khusus. Dalam hal beramal, lebih-lebih masalah tauhid, beramallah dengan pendapat yang kuat. Pakon supaya baik diragukan le keimanan. Makanya dubna ku kadar wajib untuk ilmu tauhid yang hukumnya fardhu'in, dub kadar ukuran kategori Allah. Dub kadar ukuran kategori Rasulullah. Kiban cara kategori Allah, kategori Allah dengan sifat. Kategori Allah dengan sifat Allah. Makanya kita nyo hana berfikir ba'dat Allah. La tafakkaru fi zatillah. Jangan kamu fikirkan pada zat Allah. Berarti tafakkaru fi khalqillah. Fikirlah pada ciptaan Allah sehingga nampaklah Allah. Jadi ba'dat Allah baik fikir umar berarti Allah Taala mena-mena hana hamurpok yang adina dia pungo tu. Baik waktu terbayang Allah Taala melihat tapi hana mata. Allah Taala mendengar tapi hana geliung. Terbayang dia oh benar Allah kan. Yang terlintas yang bak ulai dia mandumkan. Pakon karena sesuatu yang terlintas dalam fikiran kita itu semua sudah ada contohnya. Semua sudah ada perbandingannya sehingga dapat digambarkan oleh kita. Allah Taala akan menang. Allah Taala akan menang. Hana Allah Taala menang. Ya. Makanya nyo baru kita nyo tatu'ah. Ya kan? Baru kita nyo tatu'ah kiban Allah, maka fikirlah, dalamilah pada ciptaan Allah. Tidak kala bumi, tidak kala langit, langit, hana tiang lagi yang tapi siapa je. Hinanlah baru nampak kekuasaan Allah. Baru nampak kekuasaan Allah. Angka apa yang go hantu apa pasal tu? Berapa kan ilham. Bahkan untuk hakikat ilham. Bahkan yakin itu di Allah. Ilmu ke Allah berarti yakin ke Allah. Belum nak ilham. Ya kan? Mengapa mengenai ayat dengan hadis mentang ke berah? Han bisa yakin ke Allah punya hana nazar. Jalan untuk memang dengan Al-Quran hadis memang untuk yakin ke Allah. Ya kan? Tapi jalannya tetap nazar. Pada tumpung jalan. Fikir. Yang benar. Kan? Yang ilham nak takrif dalam ilham. Ilham ilqa'u syai' minal khairi. Mencampakkan sesuatu daripada kebaikan fil qalbi dalam hati. Bi tariqil faizi dengan jalan faid. Faid apa? Pemberian lah. Faidun. Pemberian cuma-cuma. Faidun.
Tapi dia terus terang berang masalah tauhidnya kan pahaya tu. Sebab tengok ke dah tu tanya nyo tibannya. Nak kadu para ulama abad iman tanya. Kita boleh kau dia bukan. Faidun, makna faidun pemberian, membahas, mendalami. Penurunan, dengan dalam penurunan, gejuk je menan. Hana nada, ilham, dan campakkan langsung. Yang mana? Yang enak nak pertanyaan leh. Jadi makna ilham utama makna ilham ilqa'u syai' minal khair. Tercampak sesuatu daripada kebaikan fil qalbi dalam hati bi tariqil faidi dengan jalan penurunan. Makna jalan penurunan langsung gejuk-ju tanpa perlu alat, tanpa perlu nadar. Mikir-mikir hana memang tak dicampakkan solati. Jut-ju benar. Yang mengenai tentang masalah keyakinan makrifat ke Allah hantruk lagi angu. Hantruk nak jalan ni. Toh jalan untuk makrifat kepada Allah yakin syariat jalan ni. Kan jelas. Syariat hukum. Syariat hukum. Yang sembahyang wajib ya. Sembahyang wajib, puasa wajib, berzakat wajib yang syariat. Sedangkan perbuat sembahyang, perbuat puasa, berzakat yang tarikat jalan. Maka waktu kena tempuh jalan baru teruklah tanya kepada hakikat dan makrifat. Yang berjalan dan gimana cara teruk? Perkata tengah duduk dalam teruk ilham ni kan makrifat ke Allah. Nya doa ya. Ya benar. Kan? Allahu a'lam bissawab.